Yuka terus melemparnya dengan kerikil sambil menanyakan apakah penyakit Shizuko ini bisa menular. Tiba-tiba Shizuko batuk berdarah. Kazue pun datang dan meminta mereka untuk kembali tidur. Kazue terus menatap ke arah Shizuko. Esok harinya kepala sekolah memanggilnya. Bukato tahu bahwa tadi malam Shizuko ini batuk darah dan kondisinya semakin melemah. Tapi Bukato ini memberi Shizuko semangat untuk bisa lekas sembuh, karena setiap tahunnya akan ada 2 murid sehat terpilih yang akan dikirim untuk belajar di Tokyo. Bukato lalu memberikannya sebuah suntikan. Ketika keluar terlihat seseorang mengawasi Shizuko. Shizuko yang penasaran mencoba mendekat. Ternyata itu adalah Kihira. Kihira lalu membisikkan bahwa dulunya ada seorang murid bernama Shizuko juga. Dia merupakan sahabatnya Kazue dan Yuka.